ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯕꯨꯠ ꯕ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯈꯥꯏ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯌꯥꯡꯕꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯌꯥꯡꯕꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯈꯣꯡꯖꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯄ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯁꯥꯌꯤꯡ ꯌꯥꯌꯤꯡ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯂꯨꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯎꯆꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯧꯏ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯇꯦꯕꯜ ꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯟꯕꯒ ꯀꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯆꯤ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯛꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯆꯪꯉꯛꯅꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯖꯤꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯦ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯌꯥꯡꯕ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯀꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯩ ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯥꯡꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯏꯑꯣꯝ ꯆꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯩꯁ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯩꯅꯧꯅ ꯇꯦꯛꯊꯒꯩ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯜꯂꯕ ꯑꯃ ꯐꯤꯔꯨꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯡꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯇꯨꯡꯍꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯡꯕꯅ ꯎꯔꯤ ꯌꯥꯡꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯈꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯗꯔꯤ ꯈꯥꯕꯒ ꯌꯥꯡꯕꯒꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯡꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯥꯕ ꯌꯥꯡꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯅ ꯈꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯨꯡꯉꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯛ ꯃꯩ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯩꯔꯝꯂꯤ ꯌꯥꯡꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗ ꯇꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯠ ꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯈꯥꯕ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯈꯪꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯡꯕꯅ
Oza maibadi kari swa soka pandi nangdrabra maibana kari so khangaudri debungo tahaudri ka sigi thangnabada tumlibani masidani aina ngaklibasi ado amabu oire ngarang na mage nomitni ngasina aikhoigi nomitni amma aigi iti khangba taridana yangba nakhoi yumda hallage haibra natragana yumda paoina piki ge haibra ngasidi mafam asida leirasi nang oza maiba thabak tawgi haini yamna thajana hari i khaba amadi yangbadasu thabak asida loirebadi haidana mayumda hankidri maiba haitolsu lai khoiramnabagi posei ado laibo aina kaithalda kakri makhoi anina maiba haitolgi mayom ado sangdunu leoi maiba aduna kaithal kakri ngai makhoi ani kamununga sangai kari tawrambagi haibado koyeng yengi yangbado kasil amada manam ama namlai haidana kangkhalu khasing ado pakha aduna manam namba hawri i lauthok lauksin thangdok thangjin tawduna koyeng yenglakpada maiba adugi korigi khujai manung aduda usi apumba lok launa lairiba khara urai haidoktuna yengi usi pumlaga siramlibadusu ahum suramli manamaduna mabok singado mathang makhadang oli handoke fawa tawri yangbagi ngarang imangda usi asiba ma ukibado ningsing ai mahak ongduna laikri soiroi handak ai khoya sidi sibadi usi asigi da sasi soiduna taragani asi haiduna mabok ningdasu yamna wari khabana hai i yangba kari tawrage ala mapal tho asi oza maiba lakpa ngairosi haiduna yangba ado singnun tholai maiba haitol ju kaithel kumakli makuta khawa masu yanuna sangai khaba amadi yangbasu mangolgi dari aduda phamduna leirambani maiba lakpa ubada makhoi anisu chenjinjai magi khawado yanguna paibirai aduga imung tamna sangai maiba haitona hai sak ising thongduna sathuklasi aduga horen sandya ya sangakpada pangthuklasi makhoi anisu hoi haiduna punna sangkhri ashwamduna thaja thanildo wari sanari tharoga pramogasu wa khanari pramona thanil kauri thaja amadi thanil su lai ibungo hayingdine aikho sitapurda selasi thajada bai khoiri liraba tamdaba yadabani thawai aduna penabani ko thajana ima tamo ibani su aduna khanaba loirabani haying hetangana selasi aduga aikhoigi hanagi yum adusu amukta yenglaksi nungsibani yumdo aikoi pabong na mafam madu khara khudong sade haiduna honglakibani ngasidi pumnamak ningsinglai ima mama tharona aina su saninglabani napabung na lairingai amuk tangdi saningthibani harau tayama phangkhijai karigidi nungsiroi isagi khoiri na phumta khiba mafam ado adubo hayeng satagani awa nungai taba amaga imasu yamna pendida isa malembo asung nungsi leitana hapibase makhoi su lemnadi mangloiko ithata tin sitlabadi imaite tai haibado makhoina tawbagi mahi amuk phangba tabani isorgi danido yengba tari haiduna susut kapi manim pramona to si inama isa thajasi amuk nungai roi hayeng pose insang napi thau thum khara pubi khinaba kaithelum karosi ngaiak su wakhal pothaba oina haiduna thiamjilami thanil gari tholorei nungdang oiram oirakpa matamasu aisida makhoi puna kaithel tamne khongsan khri ashomna mai bhai ton numidang oiram matamasida laitin khoiram nabagi damak sem saba pom namak thaurang tawduna thamkhri mai bhai tona ya laksaida karisu leitaba nang oireko khabana amuk oja kana oiram ba mai bana ngan ba haidina lauri yangbana amuk kari haiba ngan ba mataw kram na oithokani oja mai ba ngan bigi thawaidi ai khoina saren sanduna thamkrabani asu koiraba sahi asi tawraktraga ngarang tamataw kram nathokrabano asi hairega yangbado wakhal masa makhal i mahak ngarang ahing makhogi sumang mayaida hauri ba hainau pandi makongdagi thiruk khumami yama thoglaktuna makuta sukari gumba bottle gumba ama pairega khangani haiduna makho singduna satkibado yangbana wa makhatara i soiduna sungmani ngan oigani mani magi khongsi makol amadi makhoda thaugi kelona do pairega aibu khangni haidina hairami oza maiba ai khoi loina maksi ragadra oza gi kori khujai manungosi dasu usi apumba hum yauramido ai khoi humni haidina khangal lamba soiduna oirangani khabana amu yari mithibong mitamba adum nari laujib karigino karigi kiri mana ai khoi hatpadi ngambanati adu fagi digi mahaksu akiba amadi masada pui
ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯊꯥꯒꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯦ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯡꯕꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛꯅꯤꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯁꯨ ꯑꯀꯜ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯌꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤꯁꯥ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯁꯦꯠꯆꯗꯅ ꯆꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯏꯁꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯈꯥꯕ ꯌꯥꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯈꯥꯕꯒ ꯌꯥꯡꯕꯒꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯤꯔꯨ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏ ꯊꯥꯡꯗꯅ ꯉꯧꯔꯕ ꯀꯨꯆꯨꯅꯤ ꯃꯤꯠꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯏ ꯊꯔꯥꯛ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯧꯏ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯈꯥꯏ ꯁꯦꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯤꯗ ꯈꯥꯕ ꯌꯥꯡꯕꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯖꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯩꯃꯨꯅ ꯂꯥꯡꯁꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯝꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯕ ꯃꯤꯍꯧꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯪꯖꯧ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯩꯃꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯤꯠ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯅ ꯐꯨꯗꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯨꯅ ꯖꯩꯒꯒꯤ ꯃꯩꯔꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯏꯉꯩ ꯆꯥꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯜ ꯈꯥꯕ ꯌꯥꯡꯕꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯄ ꯈꯣꯠꯇꯠꯄ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯉꯟꯅ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯅꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯅ ꯑꯩꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯖ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯔꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯛꯏ
ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯎꯔꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯎꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯥꯎꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯖꯤꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯩꯃꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯇꯥꯄꯨꯔ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯃꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯔꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯔꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯔꯣꯅ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯔꯣꯅ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦ ꯊꯔꯣꯅꯤ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅꯤ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯏꯆꯜ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯟꯅꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯒ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯉꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤꯅ ꯏꯆꯟ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯊꯔꯣꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯋꯥ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒ ꯌꯥꯏꯃꯒꯁꯨ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯛꯁꯃꯤꯒ ꯔꯥꯅꯤꯒꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯍꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯆꯟ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯕ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯔꯣ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯠꯅꯔꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯦꯝꯃ ꯀꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯊꯔꯛꯏ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯎꯜ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯄꯥꯛꯁꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯃꯤꯅꯤ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅꯅꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ
Isado hayeng lakadra ngaibada sahi kaya ama wana lelaklabani ngasidi sana salama paukhong ado nangna phonglari ima sirabasu yari isagi aningba ama thungaledana asumna wafam pombado liba tamal loirab matung thaje thanil makhoina porakpa ensang napi thau thum seng hawai ado imung tamna thangjen biram laga makhoi sumayumda amuk halai asomna mai bhai ton khaba yangba mai badugi mayumdagi masa masagi mayumda hanakri aduga thawaiduna nairamba usengna siglamba kholamba kaya uraga agiba kaya su phawri anabagi saina ado masada khangjabani ngamdi mai bhai tolado yamna pendri yamna saungningi thawai aduna karisu laitaba amagumna tawramliba kaya adubu ningsing mahak wakhal macha ama tawjai ngasidi thabak ama tamangol oiraroi hayeng thawai adubu matik saba pakhum adu piragi haina khanduna laikri mai bhai tolado asumna numidang adu so oirakli mai bhai tol sak ising saba thakpasu loikri aduga yum adugiyak oibada laimutinmu saroi ngaroi apu masa kaya sangba ngamtana bagidamak kari no sinba thungna saithoi hingsa itamba saroi ngaroi singge mafamda ainga sibu ngak sena bagidamak thawai khara amasu sinarami aduga khojulai khamchu thadukli thongnau sing adusu sena londuna adumak legwa tinwa kaya sunduna thamongda kakhatkri kangkhal ladu chena yepsin pongning lumna tumjai ahinge matam oirakli thawai adusu laman khumning bagi mayaina mai bahitol gi mayum tamna thoni yangna la ami hathu atu sanglubuda thawai adu laktani inthori yum manung sangbado ngamkhiri sangi haidana dikana hotnajai yum adu gya koibada thadoktuna lairiba hingsa itamba saroi ngaroi singaduna saitheng akan bakaya asu mahaki mafamda pirai gyan mangi sumang mayai da saina singaduna wan hawalai thawai adu yamna wajirami mathamoi adu sakna khangi ngarang adu adumak halam labadi haidana yamna ningam daba amasu pokserai mafam adu da adumak lengmena leirami saroi khara thoglaptuna malengbi thawai adu tamna pasilai aduga khut thage haidana tawri aduba hausikti thawai duna saroi ngaroi khara adu yamna laina phudarai lairiba yamlaba saroi sing adusu amata mateng pangbala amdi asauba kayaga loina tuna yengduna loina mak leinarami asokpa saroi sing adusu makhoigi hanagi mafamda amuk laikri malemgi thawai adu wakhalla malai aduga juri tafamdagi khare hendokna leptuna leirami saroi sing adu asauba helai manakta changlakpa kumtharakpa kaya adu thawai aduna lamduna totpa hori saroi sing adu kiduna yum adugia koibada naptuna loinamak laikri yum adugi manungda karino khangdaba makhol khara tarakpadagi mai bahai tolado mikap thoglai famduna lai kari makhol no haidana munna tajari tanjaduda oja maiba si thongse amukta hano wa mata tamjagi yamna hatu aduri asi haidana kauri mai bahai tolgi wakhalda asumna khalli karinoda asuk thenglaba hingasidabo khaba amuk lak ibra tawram lagani mayumda leiba ngamlamlaroi ma lakpasida aina thadokhiba aina haiba inba saroi ngaroi singaduna hatkhiban hanma tari amuk sikhrabadi ai subadana moiragani aigi sel mayam phanglamdai sida asi khanduna thong ado hangi tawri thong hangbagi makhol tabada thone yangman hai ai taw khaba itaw oja maiba thoglakli ena khagi thong ado fakluragano yari thogli haibani mai bai toladusu thoni yangna thoglai aduga na khoiba siba tare ni aigi saroi singasina na khoiba khan hathiba tari kadai no khaba haina yena khada mai sulang shwamati yaudi thona sangsinkhri mata masida ore khangli mai bai toladu malemgi thawai aduna akiba fanglaba sakta mamaga loina na leiribado mai ba adu laktuna singsinkhri thawai asina khaba yangba sa aduna kauthorakli ban haibado gyalai aduba mahak upai laikhidri mahaki saroi sing adusu thawna laikhidri mahakna semlamba mahaigi laigi wangmada mahaksu oikhibana asumna fatraba mai ba haito sel kharada mitaduna afafat yengdi oijaba tamak tawkhiba thawai duna ahinga simaktada mathwai lauduna adumak masagi ingkholda hauriba asauba kawila pambi amagi masada yanduna thamlammi thawai dusu mathangi numitta laman khumnabagi damak siam saduni laikhri adubu thawai adu ngasigi numit ase yamna haraw nungai jabadi masada faurami mawu lairam lenda su tilhanda miram lenda su leihanda sahi yamlabasi phajinduna wana sakna lehan khiba madugi lamanado singbangam le khanbada asumna sauna hai
He fatraba mi fatta lamnaki sadagisu hena tamthiba khaba amadi yangba nakhoi anigisu matam lakli haujikti aina agi punsi asibu kanbinaba nijakhibaduga madugi tai'onabada nakhoina aibu tamthina hatpada natta lainungda hingna phungkhibado miha thina hatpikhiba madugi lamanado nakhoi anibusu aina tamthina laman khumgani nakhoi bu kanana kanbigadaba wahai singa si hairamlaga malengmi thawai mirelado mathangi wakhal tauruna bagidamak pena noktuna do mangkhri ashomdana sekolgi maputhi kadar manisna ajusu handakti sekola sida isa salamdi adubu mahaki mohori khabada phone toina tauduna pau laurami manisna khabada phone tauri ayok angan basida khaba phone ado laukhala aduga hello tamo manisna na khaba namu kaide laigene khabana tamo ai sekol de leiri kari leirage manisna na khaba nang tamo se handakti kok siamna sari aduna yangsin masu lakpa ngamdri ado awada pa leirabadi hekta pau pirau aduga ngan madasu koirabani sahi sa kaya si pau phongna bangam khiri aduna ngan bagi mahut manager gi famado nang bukhat labani ko aduga nangna khangdabadi nongnini asi sekol digi hendokadu aisu laki nangi advance pi adu su pithok lagi haina hairi aduga phone adu thamkhri khabadu yamna haraurami nungairami nganbagi manager gi famado mangona pir haidina hairak pasida nungaiba asada khabado hore numidang asi party taunabagi damak yangbada pau pikhri ashomnana khaba yangbadi thawaisina laman khumnabagi damak manisna na silibani haibadi khangjeramdi manisna suwari pumbado nganbagi mama kamini tambadagi loinama khangli pau phongnadi haidina khabada haijilibani ashomnana thanil office satkiba matam oirami nungthil talaga sida mamaga manenga su pothaduna laiba matamni thajado magi kada mahok sagum thangnaba yumadu yengduna lairami ashum yanglamadagi adumak tumthakri mahaki manglanda malem adu laami aduga harau yamna thaja thanil malem asatha kaya sarami manglana duda malem asi thanil gi hek pokminaba manaungni haidana taurami malemna tamo Itaima, nakhoi ani lairambana. Ipa ima laitabagi awaba amata khangdribani. Tamoga itaima gana ima ipa sakna nanaubu aning makaya thungalibani. Itaima, nanauna landa mamak oirabadi. Hayeng mokki mapokta. Aisi, tamoga itaimagi nasawina poksagi haina hairami. Thanilado ngasigi numit asidi nganna office tagi kumlak ami. Mahaki thabag ado niyom sumna. Mathaw masakhangna tawbagi. Office samagi director oina promotion tauri pawasi thajigi mafamdasu surprise oina pigi haidna lumlaga magi kada sangai adubu thajadudi isi sina adumak tumduna leirami thanilna thaja haiduna yamna nungsina konbirami kauduna thajigi masadu hainingdaba amaga loinana kanano thanilna karino aine mitpangsi amukta hogolo maramok panisi thajana ya aidi tumdiye tamo na lumduna lakpado aisu thongnauk sidagi uri aduda natau yengi haidana tawbani adu ngai khuni adu na thoksin manangna karigino ngasi ngana halaklibasi sutiga hura laklibro thanil thawai tana nokserami aduga nungsina thajigi laibakta chupi aduga shomna hairi thaja ai transfer tharakli thajana ha tamubu transfer tawri haiba kanana karigino aduk thawayawna tamubu thanilna thanilna thajada propose tawbagi mawongda office ta mangona pirakpa lai sabuladu thajada khuda kunduna pirami thaje lai sabuladu laksili aduga karigino tamona asu harauri basi thabak transfer tawbi hairaga karigino thanilna thaja ai promotion phangli ai director oirabani hayeng hangsiti head office ta famladabani ashumna thaja magi mangda malem uramado thanilda tamgi khalamani nungaiba paw amana mathakta nansin khibada pumnamak kawkhri numit adugi numidangdo thanilgi mama manim harauna thaja thanilna ensang hauba amasu thongnura pijari tharodu hayengdi mayumda sataw numitni
Harau harauna leiminaramnaga amuk mathanda lairuni khanbada mathwai adu nungaijaramdi adu machanupi asibu maningba mayagana luna chana thambiba amadi maya nupa asina pham haigalakpagi harau minok marak asida penthokna thamoi adu phajinjai Thanilna maniam tharoda ima hayeng yumda satbado nasa thinbiragi thajaga loinana ado imana handak satningai ingkhol adu yonthokro yum masidai khoi punna lairasi hairami Tharona angau basidi karigi laitani imana khara solakpaga imana pau piraki aduga lairasi ko hairi Tharo mayana asumna hairakpada mathamo yado khara sauthok Thajasu wakhal yamna nungairamdi mamana yum aduda madom khunu khongbugumna lelugani haibado khanbada asumna mathamo yado pendaba nungaitaba lairabasu losinduna thammaga taugadaba thabak kaya ado taunaraga numidang amadi thaja tharo pramo Kamada punna tumkri Thanil se pothanabagi damak magi kada sangkhirami